Peb lub plawv no nws ua hauj lwm xws li nws yuav rhaub peb cov ntshav thiab nws yuav ntsawj peb cov ntshav mus yug rau peb lub nrog lub cev. Tiam sis yog thaum peb lub plawv no nws ua hauj lwm phem pau kab tij lawm, ces yuav muaj tsib xav hej uas kawj khwb rau peb tus kheej xws li: qhov thib ib, koj yuav pw tsis tau ntxeev tiaj li, yuav tau zaum pw xwb. Vim hais tias yog thaum koj lub plawv no nws ua hauj lwm phem pau kab tij lawm ces yuav txheem dej rau koj lub nrog lub cev. Yog li ntawd cov dej yuav los mus nyab rau koj lub ntsws, ces koj thiaj li pw tsis tau ntxeev tiaj. Qhov thib ob, yav hmo ntuj koj yuav pw tsis tsaug zog, piv li koj tsaug zog zoj ib pliag xwb koj yuav hnov rov qab los cia li tsis tsaug zog lawm, vim tias koj ua pa nyuab nyuab thiaj li ua rau koj pw tsis tsaug zog li. Qhov thib peb, yuav ua rau koj ob sab tes taw o o phob vog, vim hais tias thaum koj lub plawv no nws xa cov ntshav mus yug rau koj lub nrog lub cev lawm, ces thaum nws rov qab los nws yuav rov qab qeeb thiaj li ua rau koj tes taw nws o o li ntawd. Yog thaum koj pom tau tias tes taw o o li ntawd koj rho tes mus nias, nws hmos rau hauv lawm ntev ntev mam li rov qab su tuaj, ces yog mob rau koj lub plawv thiaj li muaj a kas li no rau koj tus kheej. Qhov thib plaub, yuav ua rau koj hnov tau hais tias zoo ib yam nkaus li koj sab sab nkees nkees, piv li koj taug kev pas mas li 50 ham 60 mev xwb cia li ua rau koj nkees nkees mus tsis taus kev xav zaum lawm xwb, ces yog mob rau koj lub plawv lawm thiaj li muaj a kas no rau koj tus kheej. Qhov thib tsib, yuav ua rau koj hnov tau hais tias cas zoo ib yam nkaus li ceev ceev los yog muaj ib tug neeg nias nraim ntawm koj lub hauv siab, ces yog mob rau koj lub plawv lawm. Yog hais tias koj tus kheej muaj li tsib xav hej uas kuv hais tas los no, ces yog mob rau koj lub plawv lawm thiaj li tshwm sim li no rau koj tus kheej. Los yog koj twb paub hais tias mob rau koj lub plawv, koj twb kho ntau qhov chaw kho npaum li cas los kho tsis zoo lawm, tsis pom qab yuav kho lawm no los txhob maj tag kev cia siab, hu xov tooj raws nram li tus npawb xov tooj ntawm no, los yog sau ntawv rau kuv Messenger. Kuv zoo siab qham neb nam rau koj hais tias yuav kho li cas. Yog tias koj muaj ib tug mob xws li kuv hais tas los no, txhob hnov qab hu rau tus npawb ntawm no los yog sau ntawv rau kuv Messenger, kuv Tsim Nuj Thoj zoo siab tos txais koj txhua lub sij hawm.